Ngā marks? No, I'm right. Yeah, they were white and then blue, white. Oh, yes. They're got a clicker who does the most copy. There's no we want you. You're the bees. yeah, yeah. I te matatini. Te topi kopi. Church e te whānau, quick little break before we get into all of the kōrero. Kātahi anō mātou ka kite, 55% of you kāore anō kia subscribe. What is going on with that? Nō reira, if you love kapa haka, you love all the yarns, but you still want to be able to tautoko, easy as, subscribe and we're away. Ngā mihi. Waikato taniwha rau, he piko, he taniwha, he piko, he haka yarns. E te iwi, e te whānau, nau mai, hoki mai. Yeah. Yeah. Pai kia korua That was a tērā goodie, i that was like a that one. goodie. Nā Haka Yarns i piko ai. Ko tae ki te wiki tuangahuru kātahi anō a Ai, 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 awesome, awesome. Ai te whānau e wānangahia ana te whakataetae o Tainui e kainamu mai nei. Yes. Anei mātou, Shay Kereama, e hikaka ana. Ai, Tēnā ai, ai. tātou, tēnā tātou. Ko te rohe tuawhitu. Tēnei. Oh. I tēnei Tuawhitu waru. Tuawhitu, tuawaru. Wikene ōrite. Ā, ka mutu, koinei tētahi o ngā rohe matua. Ai. Nē? Ai. So, Ka mutu, i, i matua ai, even if it wasn't, but e matua ana i te mea, ko te matatini Ai. e kainamu mai nei. Ai. Ka tū ki Hopuhopu. Ai, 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 um, it's gonna be good. Ai, ona Few, kōrero. uh, few, few reveals. Ai, ai, Yes, there's a few yes. little, There's um, a few little reveals few coming little- up, whānau. the rumour mill is strong Yeah. i tēnei rohe. And we Um, might Yep. drop some of Ai, those rumours. Are you, are you gonna say? Hey. Yeah, Tērā yeah, pea, yeah. me Ani mātaki i te Pātini's got the roanga o te goss. hōtaka. Ai, um, Uh, ona kōrero hei tēnei Paraire me tēnei Hatarei tū ai te kaupapa ki Te Papanui Claudelands Events Centre. Yep. He, Koha he, entry. Wow. Nice. Nice. He um, wāhi pai tērā. Yeah. Mō te, mō te kapa haka. Yep. Mean. Mm -hmm. Ka mutu he papa tākaro tino pai rawa atu kei kō tata ake ki te wāhi rā mā ngā tamariki. Ai, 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 tika tā, tika Yeah, tā, yeah. tika tā. Don't forget the air tags. Mō te aha? Mō tamariki. Ana tamariki. Manu, get it. Ah, yeah. E rua Oh te no, they've just crossed the road. Oh, backstage. Where the hell are you? No, don't lie, you're at the bakery. I can see you. Okay. So, e 23 katoa ngā kapa ka tū, e iwa ngā kapa ngahau, 14 ngā kapa whakataetae. Mm -hmm. Yeah, so ka ono ka whanake ake ki te Matatini. Ko te wero nui mō ngā kapa whakataetae, me pai ake rātou i ngā kapa koeke ka tū i te Paraire. Ai, ai. Hey. Yeah. It's gonna be kopi kopiville on Friday. Yeah, hard out. Tino ngahau ai ngā koeke o reira. Kopi kopiville. Yeah. Kopi Central on Friday. And we'd love to see it. They should have a taonga who has the best kopi. Ai. Hey, Ai. ki te rohe o, o Waikato. What, Tainui. what would um, Oh. be a, the best kopi ki a They're gonna koe? clicker who does the most kopi. Do not buy. KPM, kopis per minute. ai, ai, ai. Anywho. Hai tērā. So, Paraire e kōrerohia ana ngā koeke, a, ka tīmata hei te haurua i te 12 karaka ki te kapa haka o Ngāti Wairere, ka whai atu ko te mauri o Te Pūaha o Waikato, Taikura a Hauā, a, Waikato Taniwharau Taikura, Te Torohanga, Te Rau Kohekohe o Te Pūaha o Waikato, Ngā Maramara a Hauā, Te Iti o Apakura, ka mutu ki Tai Aroha. True. Te torohanga o te whenua. Yeah, yeah, Hey, yeah, yeah. That's a banger i tērā waiata. Banger, yeah. Ka Hoi mutu, anō. uh, i, i mate tō mātou koroua i ngā wiki kua taha ake nei, ana koirā te tō rātou chief ah. i roto o Ngāti Maniapoto i ngā, i ngā tau 90, Sure. paunga o ngā 80, te wā i whakatauria te, te kerēme uh, a te, te awa o Waikato. Ai. Yeah, nō reira kāore e kore, ka kawea mai tōna matenga ki, ki runga mm. ki te atamira. Kia ora, kia ora. Hoi anō. Ka tīmata te whakataetae hei te Hatarei, i te iwa karaka i te ata mōtai nohonga, nohoanga iti, mōtai tangata rau, pūāwhe kapa haka, te kapa haka o Āwhina i te kaupapa, te kāheru matarau a Hauā, Hauraki kōwhao rau, te kapa haka o ngā pua o te kōwhara, te haona kaha, te tū, te toka tū o Waikato, Te Iti Kahurangi, Te Pae Kahurangi, Te Pou o Mangatāwhiri, Tamarau, ana ka mutu ki ngā rauru o Kirikiriroa. Now, This drawer is buzzy. Yeah. I te mea, um, e... Ngā tuakana teina e haere tahi ana. E haere ngātahi ana ngā kapa e rua. Yeah. Nā, uh, Mōtai, me o rāua, me o rātou kapa e rua, back to back. Mm -hmm. E te yeah, kahurangi, back to back. I he mea... He mea i whakaritea kia pērā? O? Oh, yeah, he um, random. Yeah, nō reira, ka kōwhiri i te pōtae ki aku nei whakaaro, ana koinei ngā hua. Wow. Yeah, ana i whakaaro ai te mea ki Te Arawa nei, um, mehemea ka tōmuri tō tuku i tō registration, yeah. um, ko koe ka tū tuatahi ana i whakaaro ai pērā ki te taha ki a Mōtai, engari karekau. Mm. Ko te tūmanako Nā te kāre rātou pōtae. i te, i te toha kākahu. Yeah. Well, they had the wrong pōtae. Quick change. Ka i pōtaea. Yeah. Hoi anō. Um, Mōtai nohoanga iti, nē? Āe. Koinei te, Te kapa te kapa hou. tuarua, Yeah. kapa hou. Ana, taku rongo ko taku kazi, ko Taihakoa te kaitātaki tāne, nē? Āe. True. Um, Banks. to be fair, I'm going to be brutally honest. I don't know nothing about um, how they're going because, to be fair, i tū atu o ngā socials, nā, i tū te kura reo o um, Raukawa, mm -hmm. nā, i tū rātou, i, i whakangahau rātou, and i tū atu o ērā, āhua mū ana rātou. Kāore, kāore anō au kia kite i ngā pikitia, ērā tūāhuaranga katoa, erangi i, i ngā pāpāhotanga i puta i a rātou i roto i ō rātou muster me ngā wiki whai muri mai, they look full. Yeah. Yeah. Well, koira te take i whakaritea ngā kapa e rua, nē? Well, well, hoi anō, e, te āhua nei, taea tonu e rātou tētahi kapa tuatoru mm. i, te, i te kaha kī o tērā prakiti. Ko kōrero ki aku whanaunga i Mōkai and i tino uh, muna rawa atu, apparently. Ai. Mm. Kei roto wana, tu, tana tuākana i te, o, wana tuākana i te kapa, nā kāre rātou e whakaae kia whakaatuhia ngā, ngā brackets. Yeah. Ko taku pātai, ko wai ka tū hei kaitātaki? Mō Mōtai. Mōtai. Mōtai, Tangata rau. tangata Yeah, rau. yeah, yeah. Well, um, i haere māua ko Kahu ki tētahi um, o ngā, ngā hui mate o, o te māmā o tō mātou hoa. Nā, i huihui a ngā taks. Nā, he koia te kahui o ngā, o ngā hoa. Nā, Toti mā i reira, Ai, ai, ai. ko team o Mōtai. Taku mōhio um, i taua wā, oti, o, ko oti kē i a rātou te nuinga o te bracket i tērā wā. Nō reira, um, Ki a au, ā, i te mea a Toti mā, he tautōhito hoki rāua, um, me te kāhui whakahaere o te kapa nā, so it's gonna be interesting. Will Very be interesting. And i te korenga o te bro, Yep. te korenga o Paraone, Yep. I mean, me kōrero, he piki āputa tērā. Ai. I te mea, bro, honestly, the whole bracket evolved around Paraone. Yeah. Every stand. Yeah, yeah, Me ngā huia. Rāua tahi. Oh, come It was to- everything was Oh. around him. All of the above. Yeah. You know, ko ia te māngai o, o Waikato ki Te Matatini Ai. i tērā atu tau. So, Ai. you know, he, the, he had that, that, that effect, mm -hmm. uh, the intimidation effect Yep. on, on judges. Mm. Um, nō reira ko te pātai ia, you know, ka pēhea te whakawātia o te kapa ināianei i tōna korenga. Ai. Uh, I te mea kua ngaro pea tētahi taumata Ai. hirahiratanga Ai. i, i tōna korenga. Kei reira anō hoki pea tērā hikakatanga. Well, koira. Mm. Ei. Koira. Koira. It can go two ways. Ei, ai, tika, tika, tika. And he piki raru opportunity anō tēnei i te mea e rua ngā kapa. Effort needs to go two ways now. Mm. Ne, te aronga, hara i te mea e taea noa, e, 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 hara i te mea kei te aro noiho koe um, ki, ki tētahi kapa, kei te aro koe ki ngā kapa e rua. Yeah. Well, tērā pea he core teams mo tēnei kapa, core team mo tēnei kapa. Yes, but he Yeah. ngaromanga nui tērā. Do you know who I reckon's going to be the leader? Oh, wait. Jack Pōtaka. Oh! Bro, that's a good shout. Nā, nā, nā. Yeah. O, o Wharehuia. Jack Pōtaka. Yeah, he kaha tana reo. He is tērei. Pono. Big mouth. Pono. Big mouth. Hey, Yeah. Jack who else? Pōtaka is a good Who else shout. has got a big mouth? I'm thinking Jack's got a through- bigger mouth than Toti. I'm just thinking and- Toti. and- I'm just thinking Oh, Toti. Toti, obviously. Toti's but- got the, probably the loudest mouth out of all of them. I reckon this is the prime ke, ke, ke paku rātou. Ai. Yeah, well, he whakataetae kei te haere i te mua. Well, i tuatahi rātou um, i tērā atu tau. Ai. Ana, ko ngā kapa e rua ka tū tuatahi. But that doesn't even mean anything ināianei, te He- Ngāti Rongomai. Oh, nā, ai, tika, tika, tika. Um, kei konei te kaikāmera nei ko Rakaia, ko ia te Batman i roto i a Ngāti Rongomai. Solo. Um, soloist, hoi anō. Whakatupu. Um, ai, ai, ai. Um, Ko te pātai ki roto i ahau, e mahara ana au, um, 2004 i tū ahau mō Manuhuia and um, a Wakahuia e rua kapa pea i mua i a mātou, and ētahi o mātou i te whakawhiti kākahu, and there was a stress. So I'm wondering mō te kapa, mō ngā kapa o Mōtai me Te Iti Kahurangi, are they like totally separate Of kākahus? course they have. Or... Of course. Nē? Yeah. Oh, okay. Surely. Tuatoru. Tuatoru, Pūāwhe kia ka, kapa haka. yes. Yeah, well, i tae atu au ki te whakataetae i tērā atu tau i mātaki i a rātou. 24 ngā kaihaka i te kapa i taua wā, Oh, nō reira okay. arā te tūmanako um, e hokihoki ana ngā uri ki te kāinga. Kia ora. Yeah, um, engari, yeah, Ana e mīharo. whā ngā tae rerekē, makawe. Ai, yes, yes. Yeah, yeah, i re, Tai makawe aroha. whero, Skucks. Hoi no. Ko te kaup, uh, kapa e whai ana te kapa haka o Āwhina i te kaupapa. Hoi Nā, ho ko wa- mangu. Ā, ko wai te, ko wai ngā iwi nei? Um, Ko so, ora? Ne? Koinei te kapa oh, yeah, ora? ai, ai, koira. Koinei te kapa i kōrero nei tāua i ngā haere tau ki ki te, muri. um, Koinei te kapa a te Kuini, ne? Ai. Um, uh, Lewis mā i tū I i tō haere rātou rātou ki te taha. Merrie Monarch. Yeah, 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 yeah. So, well, that could be mean. Ka tū a Hana Rāwhiti. Nē? Are we saying that? Let's go. Arā Nā, nā, te nā. kōrero Ka- e ka rere tuia, ana. ka tuia. Yeah. Cool, cool. Whoa, hey, opportunity tērā. Ah, he tau pōti tēnei? Yeah. Me pēhea Oh, kore koira. au? Yeah. Koira. Uh, Me ki tū aku nei ia. whakaaro ko te kaupapa matua, um, ko te hokinga a ngā tauira o mua ki te whakarangatira i te kuia rā i a Kiri Māku. Mm. Yeah. Yeah, um, Ka mutu kua eke a Rākaumanga ki tētahi momo huritau nei? Ai, oh, yeah. you reckon ka... Kahu, kahu. Show us how, how, how does it go? Hey. Shall I do it? No, hey. She could be, Koutou katoa e whakataruna ana. I'll show you. Um, engari, i, kei, he whakanui i a Whaea Kiri Māku, nē. Mm. Ana, i whakanuia ia i tērā atu Ai. regionals ki taku E, e, mahara, um, a Hall of Fame. E, oh, um, tētahi momo, ai, ai. um, Yeah, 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 yeah. yeah, life member or something like that. Yeah. E mahara ana au, um, e, e, oh, maybe I've got my wires crossed, so we might need to cut this. But, um, nāna pea te kōrero um, i āhua, haere te mea i kanga i engari rīria a Kingi e ia. Ka kī kua hē te, te taera o Tainui i a koutou. Yeah, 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 yeah. And then they came out and their, their I want to say their entrance Yeah, was was all about it. about Yeah. i tika koe. Yeah. Ātaahua tērā. Ka rawe, kapa e whai ana te kāheru matarau a Hauā. Uh, mm -hmm. Yeah, so he kapa tēnei. I whakatūria i te tau 2016 engari moe mo te wā poto ana kua hoki mai. Ko te, ko te, ko ngā whānau o Matamata mm. ēnei. Yeah. Um, Waharoa. Waharoa. Yeah. Um, ko eno te ingoa te, ah, te, te ingoa te kura, te, te rau aroha? Yep. Ne? Ah, ko eno te ingoa te tangata rā? Yeah. Talented young fella. Hoera. Yeah, hoera. Engari, engari he yeah. kaiwhakawā ia. Oh. So, yeah, Ngāti Oro, Ngāti Rangi Tāwhaki, Ngāti Werewere, Te Iti o Haua, Ngāti Waenganui. Uh, mm. Koia nei te, te, te iwi o, o Hone, te, ah. te tumuaki o te Kīngitanga. Tika, mm. tika, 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 tika. Um, and, and, e mahara nau, um, te tau tuatahi i puta mai rātou, they came in with a bang. Um, yeah. Ben's uh, uh, better half, uh, yeah, Rans yeah, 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 i tū, i tū mo te kapa nei, they were full. So, oh, i eki i whai wāhi ki te matatini. Ai, ai. So, mm. mena ka tae rātou te whakaemi o rātou iwi, boom, they'll yep, be there. Yep. Hauraki Kōwhaorau, i Yes. tua I tua ono, ono i i tērā tērā atu tau. tau. Yeah. Ā, nā, whakahaerehia ai te kapa i roto o, o Manaia, Ai. tērā takiwā. Um, yeah, i tata. I tata rawa. Ana, i, uh, ka hoki ngā mahara um, i reira au. Uh, i rawe, i rawe te tū i tino rongo i te wairua ana i pouri au i te wā kāore I tū rātou a i Sam heke. Rapira. I was going to say, Sam Rapira um, Yeah, i yeah, tū i yeah. tō rātou tahi, kāore te tū i tō rātou tahi tēnei Kua round. whakawhiti atu ki uh, Um, yeah, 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 yeah. We'll talk about Greener them later. pastures. But they were real close i e mahara rau, Yeah. ahua pouri ahau. Te mahara nui mā, mihi ana Ai, ki a rātou. Uh, ngā pū o te kōwhara. Yes, Ngāti Maniapoto. Ngāti Maniapoto. Gangster team. Yeah. Yeah. 25 ki te Matatini, 25th. Nē? Yeah. Ā, i wini i a rātou te reo ā-tuhi. Nē? Yeah. They, they, um, you know, um, kei, ka tino, koinei tētahi o ngā, o ngā kapa ka tino rongo koe, kaua noho, kaua te Tainui i te maniapototanga. Yeah. Yeah. Um, te nehenehe nui. Te nehenehe nui. I like it. Uh, Walter Tamepo. Yes. Well, me tana wahine, ne? Yes. Aroha. Ko tana, ko tana wahine te... Ai, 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 engari. Yeah. Ko tētahi āhuatanga o ngā kapa o Maniapoto anei puta tēnei kōrero i, anō i tērā atu tau. Um, he tono ki ngā tāne kia hoki atu ki te kāinga i te mea he tokomaha ngā wāhine ki ngā kapa, Ah, yeah, engari yeah, anō yeah, ngā tāne. yeah, yeah. That's across the board, I reckon. Yeah, yeah, Ngā yeah. kapa katoa. Yeah. Hey. Tāne just want to play golf. oh, that's me. Beauty, te haona kaha, 20 miniti i te rua karaka. Yeah, yeah. Te whānau Huata. Ai. Tēnei. Ai. Hey, me ngā in-laws. I was going to Yes, say. yes, kai kaunihera and that's it. Maria Huata. yeah, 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 yeah. They could have two teams. yeah, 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 yeah. Um, me te kai kaunihera Maria Huata, kei Ai. tēnei kapa anō hoki. Sure. Yep. Me um, Te Rangi Monoa, Rangihau. Ah, yes. You reckon he'll do the whai kōrero? Nah. Nah. There's no way they're letting him do the whai They should. No. He's mean. Yeah, well, that's right, but uh, yeah, yeah, yeah. Be Rana. Yeah, yeah, yeah. Oh, no, no. No, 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 no. Tana tama. Oh, no, no. Um, Tuakana. Tai. Cool. Kaore e kore. Uh, he kapa anō kua whakaorangia, uh, ko Te Toka Tū o Waikato. Yes, ko Brad Totorewa mā tēnei. Yes. Kei Yes. Rangiriri. E mahara anau, um, a few months ago, um, i te, he, he did a series of lives, Ai. ne? Nā, i te āhua kōrero ia i te puta ngā pānu, ne? Koutou ngā toka tū, because he kapa o mua tēnei, ne? And i te whakairi ia i ngā pikitia o mua. I was like, phew, chur. So, um, that'll be interesting. Yeah. Be interesting to see how te āhua o rātou kakahu. Yeah. Yeah. Um, kore kore, there'll be rangiriri hard. Yep. Um, Guns. Yeah, all of that. Yeah. Um, so, yeah, ka pai. And then And then Te Iti Kahurangi. The Te big Iti dogs. Kahurangi, yes. We might as well second put big them, might as well put them both, ne? Te Iti Kahurangi Me Te me Pae Te Pae Kahurangi. Kahurangi. Kia kaha ki a koe Hinurewa Katu. Ai. Yay. Let's go. Ko i te Ai. kai tātoki? Um, e aua. no, She should I be. don't think so. She should be. Yeah. Well, Well, if, if she's not the kai um, tātaki, Te kai kore kore, pao. ko ia te kai karanga. Ai. Yeah. Hey. So Iti Kahurangi, kāore rātou i whai wāhi ki te Yeah, I, f- matatini I feel o like te they've been in a little Matangirau. bit of a hold, holding pattern over the last few years, eh? Ne. Kāore anō kia, you know, consistently eke ki te taumata i, i nōhia ai e rātou i ngā tau ki muri. I don't know if I'm a fan of the blue. Of the, yeah, yeah, yeah. Te yeah. kākahu. Yeah, the new kākahu. Mēnā ko hau, I would say, and I know, too late now. Hoi anō, e hoki, ki, ki, ki ngā Ki ngā pari, pari, yeah. ki ngā pari, Yeah, yeah, same. um, ki ngā piu. Yeah. Um, yeah, but uh, there'd be an issue if mēnā ki me mahi tahi rātou, ne? Yeah, yeah, true, but, true, true, um, true. But yeah, the, the blue, um, e, he, he blue rawa. Yeah. yeah, E it's- kōrerohia oh. ana ngā kākahu i mau nei rātou ki te matatini. Yeah, yeah, Ngā yeah, mea yeah. mā. Yeah. Oh. No, no. No, they're blue korowai. Oh, They're full blue. oh, okay. Weren't they? No, I'm right. Yeah, they were white and then blue, Oh, white. yes. The korowai was Blue, blue. yeah, the that's korowai right, was that's right, blue. that's right. The korowai was blue. It was very blue. Yeah. I Ne? think go back and, and to the... E hoki ki ngā pari, ki au. Um, Pai ki au ngā pari ahakoa. Ana, e ai ki te kōrero kei te... Um, ai, ka puta tētahi pānui Ka puta whakahirahira. tētahi te pānui. He aha te pānui? Well, me waiho mā, mā rātou tērā pānui. Ai, Koe ai, ai, tika, tika. Tērā atu regionals i, i pai tēnei, i te mea um, a te pae kahurangi uh, i a rātou te mauri, ne? And tētahi uh, energy. Yep. Erangi ki au, um, i te matatini, tērā pea i, I rerekē. whanako, i whanako, i whanako te pae kahurangi i te aro pea. I don't know, and I could be totally wrong there, erangi ki tāku titiro, i, e, i ngā wā o mua, aro tahi ana, a Kingi, a ngā tuahine ki te iti kahurangi. Yeah. Ne? Erangi ka maiangi mai tētahi kapa tuarua, i ngā regionals, all good fun and games, beautiful. Yeah, yeah, Erangi yeah, ngā yeah, yeah. nationals, and you go, ooh, actually, and, and, ka, ka, all of a sudden, aro rua ana. Ne? Yeah. And ia, koinei taku pātai, um, mēnā ka tae rātou um, te arotahi ki a Te Iti Kahurangi and not lose any members ki Te Pae Kahurangi. Well, ki au nei, um, i, ko te, ko te taera me te ahunga o Te Pae Kahurangi i te regionals, I whakarerekēhia i te whakataetae ā-motu, ana ki au nei, ka, koira te tino take kāore i eke, eh. The, the, the trajectory and style that they had at the regionals, you know, with Kanawa the whanaunga doing the whaikōrero, all of that, was mean. And They had then a, they had all a, of a sudden got to the Matatini and wanted to be tūturu. Ah, yeah, well, because that's what I mean, eh? Because in ngā regionals, the, ki a au, it was almost like a cute factor. Yeah. Almost yeah. like a, we yeah. want them to do good. Yeah. Erangi i, ngā, i te matatini, that there's no, we want you. You're It's, the bees. yeah, yeah. I te matatini, no, even, even mai te marea, ne, ko te yeah. marea kei te expect kia angitu. Kaua, no cuteness. Nah. So, koinei tāku e kī nei. And I would say, tērā cute factor, I would say kei a um, mōtai nama tahi, tērā. We'll see. We'll see. Āwhina i te kaupapa pea, Ai. mehemea kei reira a Hana. Yeah, yeah, tika, tika. And he Well, rerekē koira te tērā, pātai, ko he ai te rerekē kapa tērā rerekē? vibe. Yeah. Yeah. Ei, 'cause ko te nuinga o ngā kapa nei he āhua ōrite. Ei. One of the good things about um, te iti kahurangi me te pae kahurangi, ko te iti kahurangi kei te tīmata. Yeah. Um, so at least they'll come out and blow everyone out the water. Yeah. And then, all right, mahi te mahi. But kāore te pae kahurangi i te whānako Yeah. uh, i tētahi mana me tētahi ihi. Yeah, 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 yeah. That's, that's, that, koira te pātai kei roto i ahau. Ko te kapa ka whānako i te mana me te ihi. Hei, um, hei te 10 miniti i te rima karaka ko te pou o Mangatāwhiri. Yep. Ai. Yep. Ko Yep. rātou te, tētahi o ngā kapa toa o te Matatini. Yep. Nei, mō ngā tau e hia nei. Yeah. Uh, consistent First place. prelims winners. Yep. Ei. Yep. So, uh, Ana kua rongo kōrero au he mīharo. Ko rātou te kapa kei runga i a Haka Fields i te whānau, Yes. haere um, ki a Whakaata Māori, ki te mātaki, koinei uh, te hōtaka a Arataua e, e uh, whakateitei ana, whakanui ana i tētahi o ngā Kia ora. kapa o ia regionals, and ko aua kōrero anō rā, pumping. True. Yeah. Ne? Um, karaka aku, aku pātai, really, just like, how, how could they not be mean? Mm. Well, taku pātai mehemea rānei ka toa i a rātou te matatini a tērā tau. Yeah, well. Hopuhopu, They have to be the Tainui, favourites. first double prelims, tērā pea kua ako ināianei. Well, ka mōhio pea. It'll, that'll come down to the draw. Mm. Nā, nā, they're going to be mean. And um, tētahi o rātou recruits fit in beautifully. Oh, true. Kaharau. Ai. Kaharau, Tim. It's almost like uh, Ngā Taiātea uh, uh, 2013. Ngā tamariki o Ngā Taiātea i aua wā rā, ko rātou ke, ko te front row i āianei, o ngā tāne anyway. Yeah. Mean. Ko, ko wai te, oh, ko Hira. Ne. Yeah. yeah. Kai tātaki. Yeah. And then whai muri i a rātou, Tamarau? Yeah, Tamarau. So, Tamarau he, kua, kua roa rātou e mahi ana i ngā mahi, ne? Tamarau. Ehara i te kapa hou. Yeah, he kapa kua whakaora anō. Whakaara arahia anō mai. Kāore au, Nō kāore au Ngāti te mōhio. Maniapoto. Kāore au te mōhio ki rātou. Right, kia kaha koutou. Āe, ko wai te kapa whakamutunga? Ā, ka mutu ki ngā rauru o Kirikiriroa. Ngā rauru o Kirikiriroa. Sounds cool. Me kī koutou i roto i, um, i roto i ngā comments e te whānau kia, kia mōhio mai mātou. Might be a Ngāti Wairere kapa. Āe, tātou. Yeah, Potential. tika, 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 tika. Hoi anō, um, ngā kaiwhakawā, kaiwhakawā. interesting lists Yeah, ēnei. and interesting disciplines anō Āe, hoki. He panohia rawe. mai. Ko wai ngā wha, kaiwhakawā mō te whakaeke? Whakaeke Tukiterangi Curtis, Taha Ngāwari Tangitu Huata, Pūao Whauwhau, Miriama Hare. Ooh, katoa he Te Arawa. Well, yeah, yeah, true, true. Nō, nō Tainui a Puao. Oh, ai. Hoi anō. Oh, me Miri. Ai. Ai, Ngāti Maniapoto. Ngāti Maniapoto. Ai. Engari, Me Tuki. Aua. Engari, you know what I mean. Ai, yeah, yeah, yeah. yeah. Um, ai, and Tahai, e hia tau i, um, Waikato i e mahi Waikato. ana. Um, ko ia te kai kōkiri, te kaiako mō um, te kapa haka o Te Waiora. Te Waiora. So, um, he kāinga rua tērā māna. Mm. Mōteatea, Wayne Ngata, Rev, Henare Waaka, Raukura Roa rātou ko Anameka Paenga. Mm. Yep. Yes. Me tawhito. Yeah, yeah, yeah. yeah, yeah, yeah. Me... Me pai te reo. Me pai te reo. Mm. Ai, raukura. Mm. Ā-ringa. Ā-ringa, Keishan, Kingi Takoko, Tengarangi Tauira, Jessica Walker rātou ko Tiaho Gillett. Gillett. Yep. Gillett? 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 Gillett. Kāore te mōhio. Um, Koira te tuahine o Hoera. Oh, ai, ai, kia ora. Jessica, hey, kāore te tū. True. E Piki Lost tērā mō Tīti Kahurangi. Yeah, mm. yeah, yeah. Um, and Tenga. Hey, or not, or not. Or not. Or not. Hey, um, e tū te hurumā. Ah, kuia. Ai. Anyway, Ka pai, poi. Poi, Wikitoria Tūhakaraina, Hīria Vaka, Alexia Greening, rātou ko Linda Te Aho. True, Linda. Ka pai, yep. Haka, Watson Ohia, Tūhoe Huata, Dan Vaka, Adam Whauwhau. Ai, rawe. Wātea Hoera Kereama, Tokoaitua Winiata, Puahaere Vaka, Mere Te Rauaroha. Piri Ah, me- ko te whānau katoa. Ai. Te whānau Vaka. Tika, tika. Pīrangi anau kia um, hoki ki te haka. Okay. You gotta be me. You gotta be me. Watson, eh? Yep. E, oh, he nui ngā wā, ka tae ahau ki ētahi hui, and then someone will bust out a haka, ne? And he's in there. He's doing it. Yeah. Ah, you gotta be mean. Yeah. Ai, te reo. Te reo, Leon Blake, Korohere Ngāpō, Ngāringi Ngā, Kātipa, Oh, Te yeah. Rānia Ormsby. Ooh, Me pai te alright. reo. Shirt. Ai, he mīharo ētahi anō wāhanga ka whakaaro au ki ngā taonga a Tū, ko Tukiterangi Curtis rāua ko Miriama Hare He e mīharo whakawā ana i tērā. tērā. Section mō ngā, mō, mō ngā rākau a Tū. Ai. True. And they've also, um, i kite ahau taonga puoro. Taonga puoro, Matua Horomona Horo, Ai. rāua ko Joelle Komene. Ai. Nice, nice, nice. And just need to add kopi kopi. Ai. Best kopi. Best kopi. Hard out. Hey. No, ka tino whakataetae ngā kuia. Hey, Te, he, he, te he mea, topi kopi. well, he mea nui hoki te karanga ki roto o, Ai. o Tainui waka, so... Ai. Ai mihi ana Mea, Tainui. Ai, mea rangatira tērā, taonga Nā. rangatira. And then uh, whai kōrero. Toko. Nice, nice. Ka pai. Nā, he mīharo tēnei um, rārangi kaiwhakawā. Um, ahua, aha, a, i tua atu o, o Watson, um, ahua, um, Rangatahi. ahua rangatahi. Me Wayne. Ai, i tua atu o Watson, Me kei te Linda. titiro, Linda, oh, me Whaingāringi, um, te nuinga, ahua, ahua rangatahi. Taonga puoro, kua roa a Horomona e, e, e nanaiore ana kia whai wāhi atu ngā taonga puoro ki, ki te Matatini. I te mea kua ngaro haere, eh, really. Back in our, back in the 2000s, 90s, you know, tino kaha te rongo i ngā taonga puoro. Ngā pūkaea, e, e rangona ana ngā reo maha o ngā pūkaea, ngā, ngā, te mea tōiri me te, me te mea ho, um, well, the bass note or whatever that Horu. is. Ai. Reo horu. Te reo horu, kia ora. Um, so yeah, yeah, but he tika tāu. Um, Did you actually, do? Ko, yeah, we, we saw that. So I would imagine, no, no, kei reira, but um, mā ngā, uh, whaka, mā ngā mea pēnei tēnei nei ka Ai, ai, kaha ai, ai. kitea. Nē. E whakanuia ana. Yep. $30,000 for the sound. Ai, well, me pēhea e kore ai i te mea a bloody toti, um, you know, i Koia a, te tangata o te... Ai, o te Matatini, erangi kei te kaha kōrero, e kaha kōrerohia ana tana ingoa i ia bloody hui, ia regionals, nē, mō ana whakaaro, nō reira, he's got a lot riding on this. Me pai te oro. Yeah, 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 yeah. Kore take te oro. Yeah. Bueno, i aha rātou? O wā, neke atu i te 30,000 tāra um, i tuku ki te whakawhanake, wā, whakapai ake i ngā taonga Pai. rauemi oro. Pai. Um, so ka rongo i tērā. Nice. Engari, um, i puta tētahi press release uh, nā Te Whare Haka o Tainui. Mm -hmm. Ana, ko te whakataetae o tēnei mutunga wiki he momo whakaharatau mō Te Matatini e tū mai nei. Nō reira, arā, ia, kei te whakamātau i, i te oro kia pai ai ki reira, um, te āhuatanga o ngā kai, ngā kai stalls. So, Okay, yeah. okay. So ko te Tainui Haka Kai Festival ka tū hoki ki waho atu i te whakataetae. Te kai a te karu, te kai a te tinana anō hoki. Going back to um, our picks as well, um, tētahi atu o ngā mea, nē, um, kei noho tātou ka whakaaro, ahakoa te angitū a, a Te Pouamanga Tāwhiri um, i roto i ngā tau i te Matatini, kei noho tātou ka whakaaro, ko rātou ngā ngā whakaihuwaka i ngā wā katoa, kao, i tea, i Tainui nei, ka rerekē te, kai, te whakaihuwaka i ngā wā katoa, Yeah, yeah, i yeah, waenganui yeah, i ērā yeah, kapa yeah, e toru, yeah, yeah. nē? So, um, he pai tēnei whakataetae? Ai, ai. No, no, I think, um, kei te mōhio tātou, Iti Kahurangi, Mōtai me TPM ka, ka eke. Ko te pātai kē. Ko wai? Ko wai te, ērā, tērā tū tokotoru ka, ka whai tūranga, eh? E whakapono ana me ono katoa ngā kapa ka whai wāhi atu? I, yep. I, I reckon. Um, you know, um, and, and, and e, he whakaaro off the cuff anō iho tēnei. Koinei te um, regionals tuatahi a te Kuini hei Kuini? Uh, yeah. Ai, nē. Ai. You know what would be mean? Katoa, nē? Katoa ngā marks. Nē? Ai. Te whakatau a te kuini, nē? Ai, nā reira, tuatahi, me hea whakaaro. Hey, and they would all just go, Yeah. Okay. Me noho ia hei head Yeah, yeah, judge. yeah, yeah. Just go, Yeah, Nah. head judge. hoi anō. Picks. Okay, nō reira kei te kape nei tā tātou kōkiri, um, mai te tua ono, tua rima, tua whā, katahi ka tuku i ngā mea e toru. Okay. Um, ai. Nō reira, tua ono, um, tīmata ana ki a koe e te tuahine. Um, tua ono, Hauraki Kōwhaorau, Ai. uh, Te Pae Kahurangi tuarima, mm. uh, Ngā Pua o Te Kōwhara tuawhā. Mm. Ahau, tua ono, Te Pae Kahurangi, tua rima, Hauraki, tua whā, Ngā Pua o Te Kōwhara. Okay, okay. Uh, ki au nei, tua ono, āwhina i te kaupapa. Ho-ho! Hana Rāwhiti. Yes! All right. Uh, tua rima, Hauraki Kōwhaorau. Ai. Um, I would pick um, Te Iti o Haua, but kāore a Adam Whauwhau, Hoera Kereama, me Tiaho e tū, nō reira, I don't think they're going to make it. Ai. Uh, tuarima, Hauraki Kōwhaorau, tuawhā, Ngā Pua o Te Kōwhara. Ai. Ai. Ka pai? Ka pai. Ka, oh, koi, okay. Okay. Tuatoru, Te Iti Kahurangi, tuarua, Mōtai Tangatarau, tuatahi, Te Pou o Mangatāwhiri. Ahau, uh, tuatoru, Mōtai, tuarua, Itis, tuatahi, um, TPM. Erangi, e whakaaro ana au, it's not as wide open as we think. I reckon ka tino pātata um, i waenganui i ērā tokotoru. Like, kotahi māka te wehenga i waenganui i ērā toko, tokotoru. Yeah, iti iho rānei. Ai, Uh, ai. Tuatoru, Te Iti Kahurangi. Tuarua, Te Pou o Mangatāwhiri. Mōtai. Tuatahi, Mōtai. Nice. Yeah, yeah, I, I like reckon, it. I like kāre it. he whakaawenga i tua atu i tēnei. Ai. Ki, kia, kia hikaia te ahi Ai. i, i, ki roto i te kapa. Ai. Eke rātou ki te taumata, toia te kauae o te brother. Nā, well, well, actually, Ki I ngā reckon, um, tikitikitanga. you know, I reckon ka angitu a ngā huia. Our leader probably take home everything. Mm. Uh, leader, kaikaranga, Yeah. you know, um, so, okay, good shout, good shout. Yeah. But I, I, I would say it almost like first equal rātou tokotoru, and then ka hoki ki whatever it is. Well, I reckon it's either first or fourth. Either, either me or not me. A But mōtai. still make Yeah. it through. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Tika, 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 tika. Engari ko wai ka mohio. Aye, aye. This is why they pay you the big bucks on your party. Tuku i o whakaaro. Um, nō reira, ka, eh, karekau utu, well, he koha, Yeah. uh, e tae atu ai koe. Um, this is gonna be like serious business. Yeah. He tika tāu mai te tuatahi ki te mutunga. Yeah, mate. Gonna be a mean day. Yeah, i te whakaaro Oh, me, au. me te Paraire hoki. Me te Paraire. Yeah. I like your idea of they need to have a kopi trophy. I reckon. Te topi kopi. I reckon. Yeah. Well, you know, he rite ki te, te, te karanga me te mau rākau me te taonga puoro, me he mea kei te piringi koe kia, kia whakaarahia, kia ora tonu tērā mahi. Mm -hmm. Ei, mm -hmm. whakaaweawe hia ngā, ngā wāhine, mm -hmm. ngā tāne rānei, Yeah. Tika. ngā, ngā whakawahine. Tainui whānui. Yeah. Waikato. Yeah. Um, tērā rohe. Kīngitanga. It's gonna be mean. Hei te marama e tū mai nei rānō, engari, uh, ko te, te ariki nui kei te haere ki te tūtaki atu i te, te ariki o Ingarangi. Mm. Hei te marama e tū mai nei, nō reira, whai whakaaro ana ki a, ki a ia, otirā ki a rātou. Ai. Kāore kore ka puta, ei, ka maringi iho ngā mihi ki a ia. Maringi ake rānei ngā mihi ki a ia. Oh, and uh, tētahi atu mea e mihi ana uh, ki tēnei tangata me tana tākupu uh, i runga i a YouTube, um, e te whānau, mēnā he kōrero anō ā koutou, kōrero akiaki, kōrero āwhina, um, tēnā tuku. Kōhete. Kōhete, ērā mea katoa, we like it. Goss. You know, goss, but me tuku mai i tō goss i mua i te Tūrei. Because if it comes on a Wenerei, Yeah. ka kite. Too late. Yeah. Ai, hei āpititanga ki tērā, kei wareware te Haka Yarns community page ki Ai. te Pukamata, Oh, anei. yes, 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 yes. Yeah, he huhua ngā wānanga kei taua pae kōrero. Um, he kōrero anō? Karakau. Mihi ana ki a koutou e, e, e whai tonu mai ana i te kaupapa, Ai. tuku kōrero muna mai, whakatikahia māua, otirā mātou ināianei, nō Ai, reira, ai, mihi ai, ana ki a ai. Ai, mihi mai, nā, mihi mai ki au i te runga i te atamira. Ai, kei te pīrangi a Anu Pātene i ētahi free merch Ai, ia. i te wā ka haere ia. Ana, ka mau au ki te hōtaka. Pea. Ai, ka mau au. Mēnā ka maumahara koe. Ka rawe e te whānau, kua ū tō tātou pae kōrero ki uta. Ai. Ā, kia kaha ki a koutou ngā uri o Tainui waka me Rangitāne ka tū hei tēnei mutunga wiki. Kia kaha, ā, tēnā tātou, tēnā koutou. No, wait, hold on. Tēnā, Tēnā mātou. tēnā mātou. Tēnā rātou. Tēnā rātou. Kia ora e te whānau. It's the same message. If you liked it, well, make sure you like, heart, subscribe and share. Haka yarns. Toots!